Minister Jacob Zhimomi pra Monday din Dimapur te SBMG bhitor best performing villages aro JJM bhitor best performing districts laga state level felicitation program te address kurishe. Mokokchung Municipal Council pra Swachhata Pakhwada culmination program ayojon kurishe. MMC pra program te sanitation workers khan ke felicitate kurishe. CBI pra satjon manu ke giraftar kura upor Manipur laga Churachandpur te indefinite shutdown dhali dishe. West Bengal nimite MGNREGA aro alag kisim kisim social security schemes laga fund nadia nimite Trinamool Congress Party workers pra Monday din Delhi laga Rajghat te andolon kurishe. Hello viewers, apuni sobke NLTV Roundup te swagat janai ase. Ami Gopika, ahibo news sunibo. PHE aro Cooperation Minister Jacob Zhimomi pra Monday din Dimapur te SBMG bhitor best performing villages aro JJM bhitor te best performing district laga state level felicitation program te address kurishe. Zhimomi pra X te post kuri kene janaishe ki program te Dimapur, Niuland aro Chumukedima laga DC, dignitaries aro department officials khan bi hissa loishe. Etu program toh Swachhata Hi Seva 2023 ke commemorate kuribo nimite ase. Jacob pra sob bosti aro district kun award paishe tai khan ke badhai dishe. Mokokchung Municipal Council pra Monday din Swachhata Pakhwada culmination program Swachhata Hi Seva theme te ayojon kurishe. DFO Mokokchung Doctor Sandy Tula pra koishe ki manu khan sob etu dunia thaka homoi service dibole ase aro eku kam dangor aro chutu nathake koishe. Program te MMC pra 37 sanitation workers ke bi felicitate kurishe aro tai khan ke PPE kit, helmet, boots, jharu, chawal aro alag tohfa khan dishe. Ami khan sob jani ase, Swachhata Hi Seva. Cleanliness is service. Ami khan seva kura toh, true seva, true service comes from our heart. Ami khan laga mon pura hi true seva toh ahi ase. Ami khan sob yate aji bohi kena thaka khan service tu alag alag kam kuri kena ami khan etu prithibi te ami khan seva kuri ase. Seva kura di etu service tu bada ase, ye bada hai, ye chota hai, ye kuch nahi hai. Jo seva hai, wo hamara man se aa jati hai. Isliye ami khan sob yate bohi kena thaka khan toh, ami khan sob dharam, religion toh, ami khan sob manu karne etu bishi sob manu ki alag alag religion ase. Ami khan jani ase, ami khan laga dharam toh, ami khan laga religion toh, yate ami khan etu dunia te aha toh, etu service to humankind. Manu khan ki seva kura toh, Isor ki seva kura laga ase. Etu karne ami aji kobole mon ja toh, etu ami khan aji seva kura toh, etu Isor ki seva kura laga ase. Work and worship is inseparable. Etu ami khan dharam aur dharam, wo jo kabhi bhi alag nahi ho sakte hai. Isliye jo hum kaam karte hain, wo hum ek din Bhagwan ke paas jaane ke liye hum sab log mil ke kaam karte hain. Wo hamara man mein rakhna chahiye. Second, ami khan sob jane ase, etu, why do we work? Ami khan kile kaam kuri ase? Kile etu seva kurishe na? Ami khan shramdan, community participation, sob manu shramdan kuri kena etu laga seva tu kuri kena ahishe. Hoile bi etu kile kurishe? Why do we work? Kile kaam kuri ase iman dukh pura? We work to find God and experience His blessings. Moi age te koa nishina. Wokha District te Swachhata Pakhwada 2023 laga closing ceremony toh Monday din Deputy Commissioner Conference Hall te luishe. Closing ceremony logot sanitation worker felicitation program mili kene luishe. Program te MLA Y Mohebemo Humtsoe special guest thakishe. Humtsoe pra program te kotha kura homoi koishe ki seher laga manu khan ghumai kene thaka homoi seher ke sapha rakhibole sanitation workers khan age te thake. Sanitation kam ke niche nasabole lage koi kene Humtsoe pra workers khan ke koishe. Etu logot Wokha town ke sapha rakhibole Longsa aro Wokha Village Council Chairman pra modot kura ke Humtsoe pra mon khushi janaishe. Program te sanitation worker khan ke tai khan laga kam nimite felicitate kurishe. Yate thaka toh tai khan laga etu cooperation kuri kena ami khan jai thakibo. Etu nimite tai khan nokoile bi rasta thaka te toh tai khan bi ki hisab te modot kuribo, etu bi apni khan mon te rakhi dibo na, etu apni khan logote julai di ase. Aji toh Swachh Bharat laga Swachhata Pakhwada 2023. Aji toh closing aro felicitation, sanitation workers specially. Etu karne ase, etu nimite. Ami khan father of the nation, Mahatma Gandhi toh father of the nation ahise, tai para sobse baba toh tai ase, hoile bi sobse mati choi kena mati te thaka toh tai nishina hoi kena ahi kena etia toh nomora tak toh tai laga naam loi kena etu India para history, India history thaka tak toh tai laga etu naam toh ekta ekta manu laga mukh te thaki kena, mind te thaki kena ja laga kiba ase. Etu nimite ami apni khan logote etu sanitary workers specially apni khan logote kobole mon tha toh apni khan ki kam kuri ase, etu choto kam ase koi kena bhabna nokoribi. Ami khan yate thaka eman officer ase, aro Prime Minister of India hoile bi, Prime Minister of United, etu President of United States hoile bi, apni khan kuribole para kam ami khan nokore, kuribo napare. Etu nimite apni khan toh, apni khan laga kam te toh ami toh president, Wokha laga president nishina ase. Ami toh Wokha laga prime minister nishina ase. Ami laga kam toh DC bi kuribo naparibo. Ami laga kam toh SDO bi kuribo naparibo. Ami laga kam toh MLA minister khan bi kuribo naparibo. Etu nimite ami laga kam te ami etu work is worship koa nishina etu dhorom thaki kena apni laga kam toh. Pungro Town Public Ground te Monday din Swachhata Hi Seva culmination program ayojon kurishe. Program te Pungro EAC Yatacho Thur resource person thakishe. Thur pra Garbage Free India aro innovative waste management aro practice pra safe aro secure environment banabole kotha kurishe. Program te Government Middle School Pungro Town ke Cleanliness School Award dishe aro Christian School Pungro ke waste management aro practice upor best wall painting award dishe. Etu logot Sorhi Ward ke Cleanest Ward Award aro Innovative Waste Management and Practice Award to Mission Ward ke dishe. Sob milai kene satta school pra 1000 upor student aro 10ta ward manu khan program te hissa loishe. Dimapur Ao Youth Organization pra Monday din Blood Bank District Hospital Dimapur logot mili kene blood donation camp ekta ayojon kurishe. Etu blood donation camp laga asol maksad to patient kun khun lagi ase, tai khan ke modot kuribo nimite ase. Etu Dimapur Ao Youth Organization tu etia hi nohoi kena poila bi Ao community before COVID, etu COVID naha agoti bi ama khan 2nd October te every year ahi kena hospital te cleanliness kuri kena aro khun di thake, aro etu just a repetition of our old past glory. Etu para aro this year bi etu start kuri kena ja bishi khushi pai ase. Etu khali khun nohoi kena anytime apuna khan etu mon pura ama logot mili kena support di kena aha tu bishi khushi ase aro. Ami khan dengue tu etia eni pandemic nishina hoi ase. To etu para etu laga dengue te ki lage koile to khun tu bishi lage. To etu para etu manu mura khan bi bishi hunise, dikhi paise, ghor manu khan bi mura laga bi ami khan bi encounter kurise. To etu para ami khan taiyo ekta meeting ekta, emergency meeting ekta lui kena executive meeting te, etu tu at the earliest ekta blood camp ekta thakibo, aro etu eni etu blood to ami khan para ula to kun lage, to the needy patients, etu khan ke dibo kurna ami khan one In fact, ami khan etu one day la thakisile first etu. Hoile bi by default situation para etia toh ini keep on going. Enika koi ase. Kile mane ami khan eche 100 nishina toh ami khan jama kuribole parise. Aro last ini 3-4 days ahead te bi SOS ami khan jama kura la etia ekdam lage koa para ami khan around 30 nishina toh already di dise advance para. Etu bi tayo laga blood camp laga de part and parcel. Aro aji 100 nishina thaka toh since tahan bi ekdam patient dusra khan bi bishi ase, ekdam laga khan toh ami khan ini 20 jon nohoile bi 20, 30 nishina he dibole paribo koise. Toh etu para eku nohoi. Hoile bi ami khan aji kiman dibole paribo dibo, hoile bi the rest toh ami khan etu list te rakhibo, reserve nishina. Ena hoina kali para aro kun lagibo, kun needy ase, etu khan ke dibo kurina ami khan etu kam toh start kura la ase. Sabi, blood donation, etu manu bohi kha toh moi 1997 para di ase. Moi eku hua nai. I'm still healthy by God's grace. Aro etia moi khan laga scientifically etu saile toh moi khan la body te every second, every minute blood production kuri ase. Aro extra blood toh kot jai ase? It is always reserved in etu organ spleen te reserve kuri thake. Etu olop hours piche te toh aro etu muribo. Enika circulate kuri thakise, useless hoi thake. To etu hua logot toh manu ekta ke di kena save kuri dia toh etu hi bhal nohoi. Aro tate dia para toh ama khan body te eku effect kuribole nohoi. In fact, ama khan la system tu aro energize hoi thake etu dia toh. To etu para request ase, bohi na. Arm wrestler Vitohozo Lohi to International Federation of Arm Wrestling jiti kene Monday din Pradesh wapas ahishe. Lohi pra youth category below 21 te hissa loishe aro tate gold medal jitishe. Etu logot left arm category te fourth position jitishe koishe. Etu jitibole pra nimite Lohi pra Isor ke dhanyabad dishe aro tai ke modot kura laga mentor, khandan manu aro sathi bhai khan ke mon khushi janaishe. Jodi Isor ke age rakhi kene nijor upor kam kurishe koile sob paribo koi kene Lohi pra Naga jawan chokra chokri aro upcoming arm wrestlers khan ke encourage kurishe. Etu moi la dream thakishe, moi world champion jitibole, aro etu moi achieve kuri tu moi iman khushi pa ase. Government bi olop saishe, aro Sir Yampov para crowd funding kuri tu olop paishe tate bi. Moi participate kuri tu 78 kg category thakishe, youth te na, below 21. Moi etu time, etu moment rukhi, like 3 years nisina train kuri thakishe, 3-4 years. Last year bi moi jawa thakishe, enka na job par nai, enka na this year I got the opportunity to represent the country, right? Yes. So Isor ke thanks kuro. Etu Nili Dominic para moi khan ke sikai thake. Tu tai para moi ke tricks khan sikai karne tai ke bi bishi thanks. Nothing is impossible. Tu Isor ke first life te put kurishe koile tu sob paribo na. Aro hard work khan kurishe koile na, nothing is impossible. Uko muri ke thabino tha uko. Mokokchung Town Baptist Church pra alag pradesh laga sati satini khan nimite Monday din MTBA Mokokchung te retreat ayojon kurishe. Retreat te 428 manu pra hissa loishe aro Reverend P Chuba, Reverend Wati Pongen, Long Zendi aro Sashimen La khan pra resource person thakishe. MTBA Pastor Reverend Ponen Longchar pra koishe ki alag pradesh laga sati satini khan to alag district aro pradesh pra education nimite town te aha khan ase. Pastor pra koishe ki inika retreat ayojon kura laga maksad to tai khan ke mentally aro spiritually tayar kuribole aro tai khan ke education laga kimat samjhabole ase koishe. Aro inika kuri kene tai khan wapas nijor laga bosti te ja homoi alag jun khan ke bhi itu gyan to wapas dibo paribo. Royal Enfield Mokokchung team pra Monday din Mokokchung Press Club ke fifth honorary award dishe. MPC President Lima Lenden Longkumar pra award receive kuri kene koishe ki inika honorary award pa to bishi rare ase. Itu award dia nimite khushi janai kene Longkumar pra REM ke ahibole laga din te eke logot hat milai kene kam kuribole assure kurishe. Royal Enfield Mokokchung pra group organization aro individual pra society nimite selfless kam kura ke pehchan kuri kene itu award diye. We like to unite, we like to unite, but you know, English is such a funny word sometimes. You RIDE, we WRIDE. So all of us are riders. And thank you for the recognition. Like the Royal Enfield Mokokchung, the Mokokchung Press Club, we also have a good history. We came into being in 2008, and you were ahead of us, like you were ahead of us. Over the years, some members have joined, while some have left. But right now, we are 13 of us in Mokokchung, and the primary objective of forming the Mokokchung Press Club was, it goes without saying, for the welfare of the press and media community. At the same time, we also had the objective of taking Mokokchung to the world. And without any ill will, the media, the press, in 2018 and to some extent even to this day, is more or less Kohima or Dimapur centric. And that is why we thought that why don't we also do something on our part and take Mokokchung to the world and do, you know, and bring the limelight to Mokokchung also. So that is how Mokokchung Press Club came into being, and we have been doing our job to the best of our ability. We have been receiving a lot of criticism sometimes, but it is very rare. Rarely do we, you know, receive recognition or appreciation for the job we do. So we are very thankful to the Royal Enfield Mokokchung. This is perhaps the first time that anybody has ever recognized the media, personal media community in Mokokchung. And we are hopeful that this will motivate us more to perform our duties even better. And we look forward to working together with Republic Day Parade karone NCC Girls Band pra Monday din training kura shuru hoise. 10 din nimite training toh Saint Mary's Cathedral Higher Secondary School Kohima te loi ase. Saint Mary's Cathedral Higher Secondary School Kohima pra 25 cadets aro FS Higher Secondary School Guwahati pra 25 cadets aro instructor staff etu camp te hissa loi ase. Kartavya Path New Delhi te aha saal Republic Day Parade te North Eastern Region ke represent kuribo training loi ase. Kohima NCC Group Commander Brigadier PS Sangwan pra cadets khan ke event te hissa lua nimite badhai dise aro state ke bhal naam anibole motivate kurise. Manipur laga Churachandpur district te Monday din pura bandh thakishe. Pressure groups khan pra indefinite shutdown matishe, charjun manu dhura khilaf andolon kuribole nimite. Etu charjun manu pra duita student ke kidnap aro murder kura laga connection te dhurishe. Khobor hisab Churachandpur district te dukan, bazar, schools khan sob bondh thakishe. Khali sorkari officials khan hi khula thakishe. Manipur sorkar pra Sunday din mobile internet ban toh aro 5 din nimite barai dishe aro etia toh October 6 tak bondh thakibo. Reports hisab Manipur sorkar pra October 6 te halat sai kene etu piche ban toh hatabo na aro barabo etu faisla kuribo koishe. Duita student ke murai dia opor bishi andolon kura opor jua bar September 16 te ban hatai kene thaka toh aro dhali kene thakishe aro etia etu notun extension ahishe. Prime Minister Narendra Modi pra aro ekbar opposition ke hamla kuribole laga rally kurishe. Modi pra Rajasthan laga Chittorgarh te party supporters khan ke address kuri homoi koishe ki Congress sorkar pra jua 5 saal te Rajasthan ke bia kuri dishe. Maiki manu khan khilaf bia kam kura toh Rajasthan te sobse bishi ase, koi kene Modi pra koishe. Congress pra Rajasthan ke lutibole ekta moka bhi chara nai koishe. Congress laga farewell toh shuru hoishe aro etu Chief Minister Ashok Gehlot pra bhi jani kene ase koishe. Rajasthan को बचाएंगे, भाजपा सरकार को लाएंगे। 5 साल में कांग्रेस की सरकार ने राजस्थान की साख को तबाह कर दिया है, तबाह कर दिया है। और मैं बहुत दुखी मन से कह रहा हूं, आज जब अपराध की बात आती है तो कौन सा राज्य टॉप पर आता है? कौन सा राज्य? ये हमारा राजस्थान। राजस्थान के लोगों को भ्रम में डालकर कांग्रेस ने यहां सरकार तो बना ली, लेकिन सरकार चला नहीं पाई। यहां गहलोत जी सोते, जागते, बैठते, उठते मुख्यमंत्री की कुर्सी बचाने में लगे थे और आधी कांग्रेस उनकी कुर्सी गिराने में जुटी थी। कांग्रेस ने राजस्थान को लूटने में कोई कमी नहीं छोड़ी। 5 साल राजस्थान में कांग्रेस ने यही किया है। हर भ्रष्टाचारी, हर गुंडा, हर दंगाई, हर अत्याचारी, कांग्रेस का हर नेता खुद को Trinamool Congress Party workers pra Monday din Delhi laga Rajghat te Central Sorkar khilaf andolan kurishe. West Bengal nimite MGNREGA aro alag kisim kisim social security schemes laga fund nadia nimite andolan kurishe. TMC workers khan toh Tuesday din te bi andolan kuribo nishina ase kuishe. Delhi te tai khan laga andolan rukhabo nimite tai khan laga permission mana kuri dishe aro train aro flight khan bi cancel kurishe koi kene TMC pra ilzam lagaishe. BJP aro Election Commission of India pra Jammu and Kashmir te assembly election nalua opor National Panthers Party pra Monday din Jammu te andolan kurishe. NPP President Harshdev Singh pra lead kuri kene NPP activist khan State Election Commission laga headquarter bahar te andolan kurishe. Former Minister Singh pra kuishe ki Jammu and Kashmir te BJP pra 5 saal opor rule kuri kene democracy ke morai dia nimite loi ase. ECI pra BJP ke surrender kurishe aro manu khan ke democracy pra sorkar chunibole rokhai ase kuishe. BJP khan laga ulta policy nimite tai khan laga candidate toh jitibo koi kene confident nai, etu karone Jammu and Kashmir te proxy rule chulabole deri kura laga chalak kuri ase kuishe. Singh aro kuishe ki polls elan na kuri kene ECI pra BJP laga tune te dance kuri ase aro etu toh bishi sorom aro ninda kuribole lage ase. Supreme Court pra Supreme Court Bar Association logot mili kene Monday din Gandhi Jayanti aro Lal Bahadur Shastri Jayanti manaishe. Occasion te cleanliness drive bi chulaishe aro Mahatma Gandhi statue aro Lal Bahadur Shastri laga photograph te garland lagaishe. Justice Sanjeev Khanna pra Supreme Court te celebration ke chair kurishe. CJI DY Chandrachud pra Mahatma Gandhi aro Lal Bahadur Shastri ke birth anniversary te tribute dishe. So viewers, NLTV roundup te etia nimite imane khobor ase.